With due respect, allow me to request my respected resource person, his team, and all the dignitaries on the dais to stand up from your seat and witness the war dance. Aniu rui chakhwang swmei resource person khatni mi pu tuang dais khou dungc a bam kaimei kaguayna ryanramei sini kabam kabam khou rui tingthaulou cham ma, mi pu tuang rih lam hei witness swlou cham kho twna organizing committee twna request sw e. Guanglouna bam gaymei kaguayna khang, Naga flag sina bammei kaguayna tei aniu singkau thaumei na kazit chuina kazitlou kho twmei request sw e.